Já, fimm fyrirsætnir í dag verðum með óhefbundnu sniði, eins og ég segi, þá erum við með ákveðið mál sem við ætlum að helga þættinum og þess vegna ég bara með fimm mismunandi fyrirsætnir af sama málinu sem eru þessar óerðir í Bretlandi. Og við ætlum að byrja á glundróða víðsvegar Bretland, þetta tekið að vísi.is og þetta bara frétt úr sjómansfréttatíma stöðatvöð. Það ákveðið að slá tóninn. Með að heyra hvernig þetta hefur verið flutt okkur hér á sem sagt, Íslandi í sjómasfréttatímum bæði á RÚF og stöð 2 raunur. Við sjáum þetta. Óerðir og mikil mótmæli leitt af hægri öfgamönnum hafa brotist út víðsvegar Bretland eftir morð á þremur ungum stúlkum í Southport í síðustu viku. Á annað hundrað hafa verið handteknir og lögreglumenn slasast í átökum milli ólíkra hópa mótmælenda og lögreglu. Elín Margrét Böðvarsdóttir segir frá þessu. Morð á þremur ungum stúlkum á dansskemmtun í Southport í síðustu viku hefur æst upp hægri öfgamenn og útlendingahatara sem hafa staðið fyrir óeirðum í fjölda borga og bæja undanfarna viku. Grunaður morðingi tæplega 18 ára gamall piltur sem fæddist í Cardiff í Wales og sonur innflytjanda. Honum hefur ranglega verið lýst sem hælisleitenda í straumi falsupplýsinga á samfélagsmiðlum sem fylgdu í kjölfar árásarinnar. Mótmæli héldu áfram helgina og óeirðir brutust út, meðal annars í Liverpool, Bristol, Manchester, Stoke, Blackpool og í Belfast á Norður Írlandi í gær. Þá hefur komið til átaka milli hópa mótmælenda, hægri öfgahópa og þeirra sem á öndverðu meiði. Lögregla hefur reynt að stíga á milli en fjöldi lögreglumanna hefur slasast í átökum. Keir Starmer, forsætisráðherra, hefur heitið lögreglunni stuðningi til þess að takast á við óeirðirnar í kjölfar árásarinnar. Hann kennir hægri öfga hatri glundróða undanfarinnar viku. I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow and convictions will follow. Já, nákvæmlega. Svona byrtist þetta okkur á hérna, í kvöldfrétta tíma stöðar 2. Og það, hérna, einmitt sko, jú, vissulega þá minnist hún á þarna morðin á stelpunum þremur en það, öll áherslan í fréttunum er samt bara einhvern veginn að þetta sé engungu af því að það eru brjálaðir hægri öfgamenn sem að hafa hust út á götur. Útlendingahatarar. Já, útlendingahatarar. hérna, Og það er eins og þú veist, morð á þremur hérna, litlum stelpum 5 og 6 ára gömlum geti ekki æst upp venjulegt fólk þetta æsti bara hún segir fyrir þetta morðin æstu upp hérna, hægri aukamenn og útlendingahatara en það er ekki það er ekki, kemur ekki til greina að venjulegt fólk hafi orðið brjála út af þessu er, og svo er lögð mikil áhersla á að þetta sé allt bara út af falsfréttum hérna, það hefur verið sagt að þetta hefur verið sinnsett, hælisleitindi sem kom með bát í fyrra eða eitthvað og, hérna, og þess vegna var allt brjálar en hérna, það er ekkit verið að láta það karla sér að, sko, að þessi uppsafnað óanægja með innflýtjenda stefnuna í heildsinni sem að hafi sinnsett, hérna, bara soðið upp úr endanlega við þennan hræðilega viðburð að því sem bara þessi öllu klínt á það þetta hafi verið logið af fólki með falsfréttum og þess vegna séu þetta allt bara byggt á miskilningi þetta bara miskilningur það bara hundruði þúsunda manna eru þetta farnar út á götu að mótmæla bara af því að þau er svo heimst fólk sem að létt bara mata sig með röngum upplýsingum en samt sem áður er það þannig að sko þessi almenningur í Bretlandi er búin að láta í ljós óánægju sína með öllum mögulegum ráðum með því að mótmæla þá eru 100.000 sem fóru út á götur það var ekki í London 27. júli núna daginn með algjörlega friðsöm mótmæli þannig að Tommy Robinson hérna, var að leiða það og þá voru ekkert sem kom upp þar hérna, svo heitið geti en samt voru fjölmiðlar að plastera sko, þetta var bara brjálaðir hægri öfgamenn og það gerðist ekki neitt
Fólk hefur verið að mótmæla með friðsömum mótmælum, fólk hefur verið að kjósa líka með atkvæðunum sínum. Við sjáum að sko, síðustu kosningar, þrátt fyrir að Kýr Starmer og verkamannflokkurinn hafi rósað sigri með, hérna, glæsilegasta yfirburði frá upphafi eða í áratugi. Það var eins og við fórum yfir hér daginn að það er það samt enga síður þannig að verkamannflokkurinn fekk lélegri útkomu í þeirri kosningu heldur en í síðustu kosningum og þar síðustu kosningum. Hins vegar sigurvegari kosninganna reformflokkurinn sem ég segi sigurvegari af því að hann var með stærsta sko hérna við aukan þar sem að fer úr engu upp í fjórar milljónir atkvæða og fyrir það fengu þeir fjóra menn inn á breska þingið á meðan að verkamannaflokkurinn var með 9 milljónir og eitthvað atkvæða og fengu hvað, 231 þingmann. Pælti því. Sérðu hvað, þetta er rosalega skakkt. Þarna, eins og ég sagði á sínum tíma, er sko, kostningakæri virka þannig að vilji fólksins er algjörlega kæfur. Ég er ekki að segja að reformflokkurinn hefði átt að fá forsætisráðuneyti eða eitthvað svo leis, en þeir hefði átt að fá, þú veist, hérna, hlutfall atkvæða sinna einhvern veginn betur í gegn. En þetta er svo augljós óánægja sem að ríkir þarna á meðal almennings og þið munið þetta, Bretland kaus að fara úr Evrópusambandinu með Brexit árið 2016 eingöngu vegna þess að krafa fólksins var sem sagt, herðu, stjórnvöld hægiði á þessum innflytjendastreymi þetta er á mikið og hratt og viljið gjöra svolega hægi á þessu við ráðum ekki við þetta þá var sem sagt 2016, þá var að koma til Bretlands 300.000 innflytjendur á hverju ári En eftir Brexit, þá gáðu þeir bara í og núna að koma á hverju ári 750.000. Já, það hlustu ekki eiginlega á vilja þjóðarana þar. Enga vegin og, hérna, og þess vegna er svona, þetta atvik hérna þess sem að drengur frá Afríku eða frá Rúanda stingur, sko, ég veit ekki hvað, 15 litlar stelpur. Já. Drepur allan að þrjára þeim, ég veit ekki hvað eru, það eru einhverjar sem eru ennþá slasaðar, mjög slasaðar, mjög hérna, hætt komnar á sjúkrahúsi, þá, hérna, þá síður upp úr. Og, en, það, þú veist, en við bara horfum á fréttindara sem að okkur er sagt bara að þetta sé bara hérna, allt byggt á miskilingi, þetta eru bara hægri öfgamenn, þetta eru bara útlendingahatarar, er ekkert venjulegt blue collar verkafólk hérna, sem er að láta í ljós óanauði sína. Þetta er náttúrulega svona uppfót, þau, sko, þetta er engum til sóma, sérstaklega þegar að vera sko, þegar að byrja að ræna úr búðum og hérna, bera eldað húsum og eitthvað svona bara, í svona uppfótum, þá var alltaf einhverjir svartir sauðir sem að ganga og langt og, en það var nú samt, þú manst þegar að Black Lives Matter mótmælin voru Já, rosa friðsamlega mótmæli það var alltaf talað það bara sem friðsamlega mótmæli sem ætti fullan rétt á sér og óanauðu fólksins að þyrfti að hlusta á fólki þar en það er enginn að tala um að þurfa að hlusta á neitt í þessu samingi bara, það er ekki minnst á það og pældi í þeim, þá var svartur búðareigandi myrtur, svartur lögreglumaður myrtur, þú veist já, voru, í Black Lives Matter mótmælum og bara fullt af lögreglumönnum stórslasaðir og það var allt bara tiltölulega friðsöð mótmæli. Já, þetta voru réttlátt mótmæli, sko. Þetta voru góð mótmæli, sko. Og það kóið í gangi líka. Já, og það sem var bara banna að fara fjölmenna, sko. En það var náttúrulega, sko, svartur glæpamaður sem var myrtur eða, þú veist, let lífið í höndum lögreglunar á sínum tíma. Og það eru þetta réttlegnalegt að vera allt brjálaðið því, en þegar að þrjár litlar stúlkur eru stungnað til bana með rotalegum hætti, þá er ekki réttlegnalegt að brjálaðið því. Nei, það er svolítið skrítið sko. Já, það er mjög sérstætt. Fleiri fyrirsagnir bara á, hérna, hér er sko kveikt í lögreglubíl í átökum eftir kyrrastund í Southport. Róstur brutust út í breska bænum Southport þar sem hnífamaður drap þrjár stúlkur í gær átök brutust út milli lögreglu hóps aukafólks skömmu eftir kyrrastund helgað þeim sem létust og særðust og hérna, já, þessu sem ekkit þetta er bara svona lýsing á þessu sem er að gerast þarna og eins og ég segi, það verður allt vitlust það er hérna kveikt í og þetta er bara svona full on riot eins og það heitir næsta fyrirsögn er af vísi.is Tugir hægri öfgamanna handteknir í óvinum Bretlandi. Sér þess að konu þetta. Þetta er hægri öfgamaður. Þetta er klárlega hægri öfgamaður. Hún er einhverjum Christian Dior, með Christian Dior veski og nýkomin úr strípum og klipp og strípum, sko.
og hérna, þetta er bara, þú veist, þú sér það langa leir, þetta er bara... Hún er mikst að með hakakrossin tattuðar násið, sko, maður sér það bara á hann, sko. Já, þetta er right wing extreme. Fleiri en 90 hægri aukamenn úr að handetnir og þú veist, og hvernig, sko, hvernig hérna, er það staðfest að þeir séu hægri aukamenn, þú veist, eins og þegar þessi kona er handtekin, að hvernig, hérna, hvernig fær sem sagt bara lögreglan að staðfest og hvernig fær sko blaðamaðurinn og vísi það staðfest að þessi 90 sem voru handtekni þarna á þessum tímapunkti hafi allir verið hægri öfgaman eru þið með eitthvað skýrteni á sér sem var bara á ég en hægri öfgaman það er öfgaman að klubbi að korti já og sko það er mikið talað English Defense League í þessu EDL sem að er Tommy Robinson, Tommy Robinson. Já, já. En Tommy Robinson er búin að koma fram núna ítrekkaði helgina í, hérna, á, hann er einhverstaðar, hann er ekki í Bretlandi. Hann er í Skýpur, held ég, einhverju strönd bara til að. Hann er einhverstaðar á ströndinni, sko, og, en hann er búin að koma fram í nokkrum viðtölum, hann er undirstrekkaði, það er ekkit EDL lengur, veist, þessi samtök eru bara hafa algjörlega verið, hérna, sko, uppleist fyrir löngu síðan og það er ekkit, það er engin, ekkit skipulagt EDL til lengur og samt er þetta talað þetta í, hérna, í hverju einustu frétt einhvern veginn og Og raun og raun alltaf, þú veist, hvað áttir að verða Tommy Robinson? Það, hérna, við sjáum að breska ríkistjórnin er mikið til að kenna honum bara einum ömmu. Það er lett við þá. Já, það er ekki út af því að voru þrjár litlar stúlkur myrtar, heldur, hérna, þess að Tommy Robinson er svo mikið brjálæðingur. Og, hérna, hann náttúrulega sko er búin að vera gagnrýna stjórnvöld lengi, allt frá því að hann kom upp um Rotherham, hérna, grooming gang, sko, nöðgönindar sem að, þú veist, það var í, bara í þeim bæ, Rotherham, sem að, hérna, voru sko 1400 stúlkubörn nöðgæð yfir, heldur, 10 ára tíðanbil, það sem að, og margar eru voru sko, þeim var haldið í gíslingu lengi, þessum að þeim var raðnöðgæð aftur og aftur og aftur. Og stjórnvöld, eða sérst, yfirvöld í bænum og lögregla, það talaði mikið það, að þessar 1400 stelpur þeim hafi verið sem sagt hérna stjórnvöld brugðust þeim algjörlega vegna þess að það þorði enginn að gera neitt í þessu af ótta við að vera kallaði rasisti. Já. Lögregla og sveitarstjórn og svona þorði ekki að bregðast við og þau þögguðu málin niður af því að voru skítrættum að vera kallaði rasistar af því að þetta voru sem sagt sérstök múslima gengi sem að stóðu fyrir þessum nöðgurum. Þetta mér skilst það svona að þetta hefur verið kveikjan að þessari baróttu sem að Tommy Robinson hefur verið í undanfærin ár. Ég heyrði sko að maður hefur verið eina þessi stúlkum hafði verið frænkans, ég þetta er ekki alveg staðfestar heimildir en ég hef heyrt þetta sko. Já, ég hef heyrt hann segja það. Já. Og hérna, svo næstu fyrirsett bara, ég man ekki hvað var, það var, já, Starmer segir að sér þjálfaði lögreglumanns í tags, sér til tags. Hann er sko, hann er sérstakur þessi nýji forsætisráðherra, hann kemur fram með ávarp sem að var eitthvað það furðulegasta sem ég nokkuð tíma séð þar sem að hann hafði fullkomið tækifæri til þess að reyna að róa mannskapin reyna einhvern veginn að hérna sko að slá niður hitan en hann bara heldi olíu yfir allt Já, gerði alla brjála Hann gerði alla brjála, hann fór ekki að segja herrun, sko við heyrum raddir ykkar við finnum fyrir áhyggjum ykkar og við skulum ræða málinu og við skulum reyna að komast að einhverju niðurstöðu nei, hann bara sagði bara þetta er bara brjálaðir hægri öfgamenn og það, við munum beita fullum þunga lagana gegn þeim og ekki bara það fara að handtaka fólk út á götum heldur við ætlum að fara heim til fólks sem er að skrifa á Facebook og x.com og við ætlum að henda í gang hérna facial recognition sko, við ætlum að fara bara full on Chinese Communist Party í njósna aðgerðis gegn fólki í ljósi þessa neyðar ástands sem er uppkomið á ætlum að beita öllum mögulegum 1984 George Orwell aðgerðum gegn almenningi og fyrir að fara heim til fólks og handtaka það og hérna hann myndist ekki einu orði á að það væri sem sagt kannski einhver og hafa mér sér spurður gæti verið að sé einhver ástæða fyrir þessar óanu það skiptir einhver máli, það er engin ástæða fyrir svona þetta er bara ofbeldi og þetta eru bara hægri öfga fantar og við ætlum að handtaka það öll og við ætlum að koma að mér fangelsi sem fyrst og við ætlum að byrta nöfni þeirra segir það líka það verður
hann ætlar að sko publicly shame alla sem eru handteknir í þessu. Glataði gaur. Já, þetta bara beta kökk. Hann bara, þú veist, ég sá einhvern var ekki, ég held að Elon Musk hefði sko hérna postað svona mými með honum, þú veist, weak men hérna, hard times og, this hann, is a weak man, já. Þetta er, er, ok, næsta fyrir sér óttast vaksandi útlendinga andúði Bretlandi. Það er einmitt sko þetta, það er ekkit verið að óttast þetta stöðu að ofbeldi sem að hérna, birtist í fréttum af sem sagt, ofbeldi innflytjenda í Bretlandi. Það er bara útlendinga andúðin sem við erum hrættið. Og þetta er svona, þú veist, auðvitað er útlendinga andúð ekki góð, en ef hún er komin til af einhverju svona, þú veist, eitthvað ástand sem er búið að skapast, þá er ekki holt og gott að reyna einhvern veginn að skoða orsökina. Mm-hmm. Þú veist, fara ofan í hvers vegna er útlendinga andúð að aukast. Erum við að gera eitthvað vitlust? Erum við að hleypa of mörgum of hratt og of skömmum tíma inn? Getur það verið? Nei, það er ekki verið að skoða það. Dettur það ekki í hug, sko. Óverðna tengjast bara útlendinga andúð, þetta er bara útlendinga hatarar. Og hérna segir anstæðingar innflytjenda njóta sívaxandi fylgis í Bretlandi. Í nýjastönum þingkostningum hlaut öfga hægri flokkurinn Reform, öfga hægri flokkurinn, þú veist, 14% atkvæða. Óverðna kom í kjölfar falsfrétta á samfélagsmiðlum, blablabla, eins og hérna. Veitum, hvaða falsfréttir eru að tala um? Við erum að tala um að því að var sagt hann væri hælisleitandi. Það var eitthvað sem sagði að hælisleitandi gerði það, en hann er raun að vera innflytjandi sem fættist hérna. Mm-hmm. Sem að, þú veist, sem er bara, punkturinn er svo sami, sko. Það er bara, og sko, við vitum ennþá ekkit af hverju þessi ungi maður, það verður kannski aldrei hægt að skilja hvers vegna. Örugglega bara, segjum bara sig, bara einhver algjört geðrof og geðviki, hefur ekkert með trúabrögð eða menningu ekki, að segjum bara sé það, þá er þetta samt sturlað og bara kveikir í liði. Já, algjörlega. Þú veist. Og hérna, það þarf ekkert að vera eitthvað íslamskt hryðjuverk til þess að fólk verið brjálað. Nei, enga veginn. Síðan er hitt, ég meina, þú veist, hann er hérna fyrstu kynslóðar innflytjandi eða sem sagt mamma og pappi koma frá Rúanda, það er kannski verið að flýja hérna machete hérna sveðju blóðbæði sem var þar, manstu? Já, akkurat. Hutsis and the Tutsis. Já, voru að drepa hvernig hann. Eitt var að drepa hinn. Já, ég meina þetta lítur að vera mjög traumatæst fólk þá mamma og pappi eða flýja það, sko. Það er meir en líklegt. Og þú veist, og við erum að tala um hérna, að það er mjög algengt að síðan fyrsta kynslóðin sem að fæði síðan í landinu eru alveg upp af fóruðrum frá Afríku, þú veist, ég er veitt með að samlaðast, þú veist, og lendi í einhvern veginn hérna, utan gáttar og hérna, þú veist, þannig að það er að saman niðurstað, þetta hérna, er sko innflytjendastefna sem að elur af sér vandamál sem að hérna, helgast af því að það eru of margir að koma og skömmum um tíma. Og mann er heldur ekki taka að því að akkurat þeir öfa getur gerst því alveg innflytjandi sem fæðist hérna fyrstu kynslu og getur bara verið þvílíkt góður fyrir samfélagið. Það breyti því ekki að hitt er möguleiki, skilur við. Já, þetta er, hérna, þetta er allt saman mjög sérstætt. Voru ekki með eina fyrirsetni viðbóti, það var þetta sérstætt. Ok, flott. Þannig að við ætlum að hérna, fara síðan aðeins núna yfir svona klippur sem að við sjáum ekki í sjónvarstímum, til dæmis RÚF og Stöða 2 og BBC og Sky. Og það er svona, það er mjög sérstætt að sjá hvað, hérna, hvað það er svona, það er ákveðin mynd sem er dregin upp þar en síðan þú fylgist með bara það sem fólk er að taka upp á símana sína í Bretlandi, þá er allt annað í gangi þarna, en